Tang shal 25 Julai hakotor President wngwi swmai tangkha drupadi murmu aboni yagulono kwrak shal bini haba ni puila ni salo bobai baithango malai koklam khwlai montri bokhorok Narendra khoroknwi ni bisingono koklam khwlaimani mangfli President drupadi murmu bini tweet account tui phunuka khoroknwi ni kusaro tamo kokno tui koklam mankha amo rok hapangni bkhakti mungsa sraike sajage phano koktwmni bisingti sawi mankha te bisini hinkeno lok sabha ni chongmari aboni sikang bodolo kaisa tungphlamani hapar ungjak tamni hinba Maharashtrani kebengnai Shivsena bodol bai kwrwngwi BJP hapang swnamani aboni bagwino tabuk Shivsena bodolno kendroni montri swnamnani dabuk jagwi tongo laijak jorao Narendra Modi ni montri shaba Shivsenani atong rok tong phano Uddhav Thackeray NDA yakari thangma yagulo a thai tabuk supungjak tabu Shivsena bodolni Maharashtrani hapang achuk yagulo tabu kendroni montri shaba borokni khoroknwi MLA no thairinani bagwi sani tongo Eknath Shinde ni bodol tabuk Rajya Sabhani o minority montri Mukhtar Abbas Naqvi tei steel montri RCP Singni habani jora paikha Mukhtar no BJP ni tei RCP no JDU Rajya Sabhani ticket riya angma bai jora paima skango borok haba yakari tangkha borokni montri thaini barja Smriti Irani tei Jyotiraditya Scindia no bagwi rijakha tabuk o thairogo kwtal borokno tijaknani nayo hwnwi kha khlaijago tabuk chongmarini swkang bodolni amtwi halokno thamogwi bodol kwrak khlainai khoroksa khoroknwi haste ni montri rok baibo thaima yakarnai hwnwi koktwmao sawi mankha Bureau Report Koklam